Rimchaksoa sakantikon iani gitalgipa video-na. Na·simang namnikpajaode, ia angna namnike nikjaengchimode kema ka·pachina. Namnike nikgiparang comment aro like ka·na gualnapanaibo mo. Mane da·o ong·a mijalon achim na·tokbepari, da·ode A·chikkon jikgipa kimsange da·ode A·chik ong·srangahana mo. A·chik ong·srangahana, bano Banggalrang Marak mahari donga, bano pagipa, bano Garorang atchijokbea mo, Marak ong·na. Marak ong·ba Marak simple Maraksa ong·gen, bini madang mahari dongja, A·chikangode dongja. Maiki Banggal mangmang A·chik ong·na man·ana? Aro bebe gita nibo, mikkangchiba bisongde ka·dongrigino Banggal, da·o saksa Banggalin A·chikko jikgipa ra·emung A·chik jatko di·na man·ode, Garo ong·na jatko ra·na man·a ong·genchimode bisongde aro mikkangchi ka·donggen, bilakgen. Uni gimin aganatenga MDC sir-koba. Mikkangchi indake skatang Banggalrangna APDP ka·e on·pajaode mitelbegen mo. Maina inoba angaba ong·gijakora aganatenga. Da·o nikenga mo, Khasi Hills-ode A·chikrang mamangan KHADC-na vote ponna man·ja. Meghalayani mande ong·genchim ong·ba. Indi ong·ode maina gimin A·chikrangara, Garo Hills-ode maina gimin affidavit ka·na man·enga Banggalrang? Bisongde nokma documents mamangkon namnamari man·na neng·a mo, Khasi Hills-ode. Indi gimin Garorangchide indin narin neng·nikgijan man·tokaia mo. Banggalko jikgipa, segipa, ra·gipa je dakgipa gitchimkan mo. A·chik jatko di·na nangja. Nang·ode Banggalko ra·gipa Banggal nokching katange dongbo mo, katange dongbo. Banggal di·bo. Ong·jaode ua Sangmako jikgipa ra·gipa Banggal joknaba, Sangma di·bo, maina Marak ra·skaia? Marak mahari, Marakrangko ong·seden ong·aide Banggal Marak mo. Marakrangko ong·seden ong·aide Banggal Marak ong·jok, Marakrangde. Anga an·tangba Marak, anga an·tangba namnikja Marak de·ako. Banggalrangde jikgipa, segipa waiko mahari ukon segipa ra·jokode bia uni mahariko di·aiaba. Di·bo, Sangma mahari di·bo, Sangma ong·gen, me·chik anga ma·siatenga. Uni gimin angade namnik chong·motja iakode mo. Maina A·chik skarang A·chik jatkon, A·chikkon, A·chik skakon, A·chik ka·mani mandena. Refugee-na ine jena man·ode, A·chik jatrang do·e Banggalrangko maina jena man·jaenga mo? Jebo. Maina namnike Banggalrangko A·chik tariako? Indake ong·genchimode Garo Hills-o indakpile Banggal bang·a, gimikkon A·chik tariani ere ka·sisin ong·anggen mo, indakboko da·o nie dongsoode. Ian dake ka·sisin A·chikrangkon galchiba ong·anggen, Banggalrangsa raja ong·baroenga indimin nikenga Garo Hills-o. Indakpile mani cha·giparang gimikkon. Gimikan business dal·dala ka·gipa gimik gipin jatrangsa. Oksan ara aganenga. Na·simang video-ko namnikode like aro share ka·na gualnape, pilak mande niksina, ma·sina mo. Bano do·gepni bitchi, bano do·o bametgenchimba, do·o bisa atchigen mo ra, atchijaoba. Do·gepni bitchide uan do·o bametgenchimba, do·gep bisan atchiagen, dingtangjawa. Atchijawa, angade ka·onangen rakken aganatenga iakode. Atchi chong·motjawa, do·gepni do bitchiko range, do·oni bitchi bametbo, do·o pe·genchimoba, do·gep bisan atchiagen, do·o bisa atchijawa. Uako angade namnikja ong·atenga, na·simangba sakantikon mol·molatenga, mitelbea.